Nescius adsumptis priamus, pater Aesaconalis, vivere lugebat, tumulo quoque nomen habenti in ferias dederat cum fratribus Hectore inanis. Defuit officio Paridis praesentia tristi, postmodo qui rapta longum cum coniuge bellum attulit in patriam, coniurataeque sequuntur mille ratis centisque simul commune Pelasgae. Nec dilata foret vindicta, nisi aequora saevi invia fecissent venti, pollotaque tellus aulide piscosa puppes tenuisset ituras. Hic patrio de more Iovi cum sacra parassent, ut vetus accensis incanduit ignibus ara, serpere caeruleum Danai videre draconem in platanum coeptis quae stabat proxima sacris. Nidus erat volucrum bis quattuor arbore summa, qua simulet matrem circum sua damna volantem corripuit serpens avidoque recondidit ore. Obstipuere omnes, at veri providus augur Thestorides "Vincemus," ait, "caudete, Pelasgi, Troia cadet, sed erit nostri mora longa laboris, atque novem volucres in belli digerit annos." Ille ut erat virides amplexus in arbore ramos, fit lapis et superat serpentis imagine saxum. Permanet Aoniis Nireus violentus in undis bellaque non transfert, et sunt qui parcere Troiae Neptunum credant, quia moenia fecerat urbi. At non Thestorides, nec enim nescitve tacetve sanguine virgineo placandam virginis iram esse deae. Postquam pietatem publica causa rexque patrem vicit castumque datura cruorem flentibus Antaram stetit Iphigenia ministris, victa dea est, nubemque oculis obiecit et inter officium turbamque sacri vocesque precantum supposita fertur mutasse Mycenida acerva. Ergo ubi, qua decuit, lenita est caede Diana et pariter phoebes, pariter maris ira recessit, accipiunt ventos, at ergo mille carinae multaque perpessae Phrygia potiuntur harena. Orbe locus medio est inter terrasque fretumque caelestesque plagas, triplicis confinia mundi. Unde, quod est, usquam quamvis regionibus absit, inspicitur penetratque cavas mox omnis ad auris. Fama tenet summaque domum sibi fecit in arce innumerosque aditus ac mille foramina tectis addidit et nullis inclusit limina portis. Nocte dieque patet, tota est ex aere sonanti, tota fremit vocesque refert iteratque quod audit. Nulla quies intus nullaque silentia parte, nec tamen est clamor, sed parvae murmura vocis, qualia de pelagi, si quis procul audiat, undis esse solent, qualemve sonum cum Iuppiter atras increpuit nubes, extrema tonitrua reddunt. Atria turba tenet, veniunt leve vulgus euntque, mixtaque cum viris passim commenta vagantur, milia rumorum confusaque verba volutant. E quibus hi vacuas implent sermonibus auris, hi narrata ferunt alio, mensuraque ficti crescit et auditis aliquid novus adicit auctor. Illic credulitas, illic temerarius error, vanaque laetitia est, consternatique timores, seditioque recens, dubioque auctore susurri. Ipsa quidem in caelo rerum pelagoque geratur et tellure videt, totumque inquirit in orbem. Fecerat haec notum, Graias cum milite forti adventare ratis, neque inexpectatus in armis hostis adest, prohibent aditus, litusque tuentur Troes, et Hectorea primus fataliter hasta Protesilae cadis, commissaque proelia magno stant Tanais, fortisque animae nece cognitus Hector. Nec frugis exiguoque ita caeca dextera posset, sanguinis inserunt. Et iam Sigea rubebant litora, iam Leto proles Neptunia cygnus mille viros dederat, iam curvo instabat Achilles, totaque Peliacae sternebat cuspidis ictu agmina, perque acies aut cygno aut Hectora quaerens congreditur cygno. Decimum dilatus in annum Hector erat. Tum colla iugo canentia pressos exhortatus equos currum direxit in hostem, concutiensque suis vibrantia tela lacertis. Quisquis es, o iuvenes, dixit, solamen habeto mortis ab Haemonio, quod sis iugulatus Achilli. Actenus Aeacidis vocem gravis hasta secuta est. Sed quamquam certa nullus fuit error in hasta, nihil tamen immissi proficit acumine ferri. Utque habiti pectus tantummodo contudit ictu: Nate, Dianam te fama praenovimus, inquit ille, quid a nobis vulnus miraris abesse? Mirabatur enim, non aequam cernis equinis fulva Jovis cassis, nec onus cava parma sinistrae auxilio mihi sunt, decor est quaesitus ab istis. Mars quoque ob hoc caper arma solet, removebitur omne tegminis officium, tamen inde strictus abibo. Est aliquid non esse satum Nereide, sed qui Nereaque et natas et totum temperat aequor. Dixit et haesurum clipei curvamine telum misit in Aeaciden, quod et haeset proxima rupit terga novena boum, decimo tamen orbe moratum est. Excutit hoc heros rursusque trementia forti tela manu torsit. Rursus sine vulnere corpus sincerumque fuit. Nec tertia cuspis apertum et se praebentem valuit destringere cygnum. Haud secus exarsit, quam circum taurus aperto, cum sua terribili petit inritamina cornu poenicias vestes, elusaque vulnera sentit. Num tamen excidere ferrum considerat hastae, haerebat ligno. Manus est mea debilis ergo, quasque, ait, antehabuit vires, effudit in uno. Nam certe valuit, vel cum Lyrnesia primum moenia deieci, vel cum Tenedonque suoque Eetioneas implevi sanguine Thebas, vel cum purpureus populari caede Caicus fluxit opusque meae pissensit Telephus hastae. Hi quoque tot caesis, quorum per litus acervos et feci et video, valuit mea dextera valetque. Dixit et ante actis veluti male crederet, hastam misit in adversum Lycia de plebe Menoeten, loricamque simul subiectaque pectora rupit. Quo plangente gravem moribundo vertice terram extrahit illutidem calido de vulnere telum atque ait: Haec manus est, aequa modo vicimus hasta. Utere in hoc istem, sit in hoc precor exitus idem. Sic fatur cygnumque petit, nec fraxinus errat inque umorosa onuit, non evitata sagitta sinistro. Inde velut muro solida qua cauta repulsa est. Qua tamen ictus erat, signatum sanguine cygnum viderat, et frustra fuerat cavisus Achillis. Vulnus erat nullum, sanguis fuit ille Menoetae. Tum vero praeceps curru fremebundus ab alto desilit, et nihilo securum comminus hostem insipit ens parmam gladio galeamque cavari cernit, et in duro laedi quoque corpore ferrum. Haud tulit ulterius clipeoque adversa reducto tereque ater ora viri capulo cava tempora pulsat, cedentique sequens instat turbatque ruitque attonitoque negat requiem. Pavor occupat illum ante oculosque natant tenebrae, retroque ferenti aversos passus medio lapis obstitit arbor. Quem super impulsum resupino corpore cygnum vi multa vertit terraeque adflixit Achilles. Tum clipeo genibusque premens praecordia duris vincla trahit galeae, quae presso subdita mento elidunt fauces et respiramen iterque eripiunt animae. Victum spoliare parabat, arma relicta videt. Corpus deus aequoris albam contulit in volucrem, cuius modo nomen habebat. Hic labor, haec requiem vultorum pugna dirum attulit, et positis pars utraque substitit armis. Dumque vigil prycheo servat custodia muros, et vigil Argolica servat custodia fossas, festa dies aderat, qua cygni victor Achilles Palladam Actatae placabat sanguine vaccae, cuius, ut imposuit prosecta calentibus aris et dis acceptus penetravit in aethera nidor, sacra tulere suam pars est ad caetera mensis. Discubuere toris properes et corpora tosta carne replent, vinoque levant curasque sitimque. Non illos citharae, non illos carmina vocum longave multifori delectat tibia buxi, sed noctem sermone trahunt, virtusque loquendi materia est, pugnam referunt hostisque suamque inque vices addita atque exhausta pericula saepe commemorare iuvat. Quid enim loqueretur Achilles, aut quid apud magnum potius loquerentur Achillem? Proxima praecipui domito victoria cygno in sermone fuit, visum mīrābile cūnctīs, quod iuvenī corpus nūllō penetrābile tēlō invictum qua vulner erat ferrumque terēbat.